Dèyaq gø Dvtan kàru 2 tut nvng 3 tut vdóng taq dvtan yà ngà we shvngø̀mré mvshǿl kèní rá dvshatshìlv́m weí, Dvtan kàru 2 tut 12 ciq kèní 17 ciq vdóng taq shø̀ nò we Pergamum shvngø̀mré dang kèní cv̄nshì nø nøt dvshatshìlv́m íe. Kàru yayv́ngø kàngpè Yesu ang vdè svng shǿnshì we nø vní laplap shv̀mcí rvtnø we taqò we shv̀m lá ngò pè wa nø shǿnshìe. Pergamum shvngø̀mré nø vmíng vkv́ng vl we Roma koqkv́m rìí shvring we nvng hà ngò we shvngø̀mré tiqlòng í yà ngì. Yadø rvgaq vmíng vkv́ng vl we Roma vsúyaqí hà ngò vrv́m vrá we rvgaq tø̀m bv̀nlì taq dvzv́nshì we vl yà ngì. Wervtnø rvgaq nvng vrá we shvngø̀mré tiqlòng dø vl yà ngì we svng yv́ng lúnshìe. Ya shvngø̀mré taqø mvdøng mvman we Balam tvrà nvng Nikolai mvdò shvngøt kà svng vtoshì we tiqmaq v̄le wae. Wervtnø shvngø̀mré angkàng í we Yesuí nà v́lrà nø Satan øpkv́ng rúngtv̀ng v́lrà yv́ng èíā we ngàí shánge a lò we íe wae. Iwe shvngø̀mré rvcv́ngcè tiqmaq nø ngà bø̀ng svng tǿngtǿng wa mènvtshì nø ngà dvpvt shvkse kv́mshì we Antipa svng namaq dvhø̀ taqø Satan v́lrà taq sha nò ni taq gø nàí nø ngà svng èkv́m we tvrà nàchà ngò we íe. Inìgø ngàí Pergamum shvngø̀mré svng shvràlv́m vní vshø̀m pv̀n v̄le a lòe. Pergamum shvngø̀mré nø gvray kaq kv́m we dvzøm we bv̀nlì taq kǿngtøp màvl mvrip rvgaq laqyà nvng mvdøng mvman we bv̀nlì laqyà vshúò nø cúnshì we shvngø̀mré tiqlòng í yà ngì. Ang nø rvgaq pø̀shi pø̀mè mvgàm we tvrà taqø vløp we tiq shvngø̀mré gø í yà ngì. Vpè mè nv̀mchvng rìé, Epesu kàru 6 tut 7 kèní 8 ciq taq vsvng dvpvt mø̀í dø vkàngpè dvpvt dvdvm nø shòshò wa dèzømshìnøng wae. Galati kàru 6 tut 7 ciq taq vdè svng mèyúmshìnøngni gvray kaq yv́ng mvtv̀mvm we wá mvdaq. Vsvngí kapv̀n èwu nò nìnø wepv̀n angshí ni angí wepv̀n shvrvtnv́m lún lú ngòe wa nø shèngø nìe. Wervt kagǿ gø vdèí èwàò ècà nò we gønpaq nø shvla dø èwàò nìnø shvla dø mvgvm dø màshvla dø èwáshì nìnø mvgvm we màshvla lòng angshí shvrvtnv́mlv́m vdù long we íe. Wervtnø kàngpè Yesuí dvshat we kà nø vní laplap shv̀mcí rvtnø déò we shv̀mlv́ng ngò pè ǿngàe. Døngman we gvray mòngkàí vsvng nøt mvcø̀n svng kàngé nø dvrá dvràlv́m íe wa we íe. Wedø í rvtnø Pergamum shvngø̀mré nø kàngpè yv́ng kèní vrúm vcar rá mì rvt kàngpè Yesuí bvbò nøt nàwv́ngshì rá a lò nø dvsha nò we íe. Dèni nøngmaq shvngbe tiqkvtkvt cáng Sataní gvzv̀m dvløt ra we vdóngø góng vdu ra dvgvp nøt língshì ràe. Tìkwè tø̀m yv́ngø nàdvpshì bø ke vyan dv̀ng vyálshìlv́m mø̀í dø bvbò mv̀ng kungshì rà we íe. Welòng padø nàléshì bø mvrà kèní kàng Yesu mv́rdv̀ng svng vroq nímshì vcipshì weí to dø tvp vnvpshì ràe. Welòng nø kàngpè Yesu vtv́ngshaq shòng we lòng íe. Gvrayí nøt língshìlv́m rvtø̀ zi dvgvp pán vshat nø gvray shóngnøt svng tvpshì rà we íe. Nøngmaq nø kàngpè dvpvt shø̀ngshvng ripsháshì ràe. Rvgaq laqyà nø gvray nvng nøngmaq svng vcar dvzv́r we íe wae. 1 Yohan 2 tut 15 ciq taq shø̀ nòe. Roma 12 tut 2 ciq taq namaq nø rvgaq laqyà taq mèv̀lnøngni rvgaq mv̀rshv̀m mèshèmvtshìnøngni wae. Nv̀mchvng rìé, vdè nøt mvcø̀n laqyà svng ni vrv̀m chuq láshì nø gvray nøt cv̀nlv́m wàí wa nø vrìng we yayv́ng nà ròe. Mòngkà ìshøt laq tuq daq vmvrá.